Pemirsa, Pemkab Buleleng ngelintangin Dinas Kesehatan, Dinas Ketahanan Pangan dan Perikanan, Dinas Perdagangan tur Balai Lokapom Buleleng nureksain para pedagang takjil ring Buleleng. Tetujonnyane antuk mastikayang keamanan takjil sane kadol ring tengahing kramane salami bulan Ramadan. Pamekas ring wewidangan Buleleng, pengawasan kaulengang ring Pasar Kaget Jalan Jeruk Singaraja. Ring kawentenan 21 sampel ajengan sane katureksain sakadi tipat, be asin, gerang, makudang-kudang sanganan pasar, bakso, cendol, miwah puding. Kepala Lokapom Buleleng, Rai Gunawan ngwedarang, pengawasan puniki wantah matatujon nguji kandungan bahan berbahaya sakadi formalin, boraks, rodamin, turmaning metanil yellow ring ajengan siap saji sane kaadol olih pedagang. Sampel kita juga melakukan edukasi kepada penjual agar makanannya juga menjual makanan-makanan yang bebas dari bahaya, kemudian juga menutup agar, apa namanya, tidak ada, ya, hygiene sanitasinya juga bagus seperti itu. Kemudian nanti juga kita harapkan hasilnya itu memenuhi syarat semua. Kalaupun tidak memenuhi syarat, kita ada mekanisme pembinaan. Panutin asil panureksan nganggen rapid test kit, makasami sampel sane kaambil saking makudang-kudang takjil nyinahang hasil negatif madaging bahan berbahaya. Tur mabukti aman kaajeng olih kramane. Ikan asin, ikan teri, seperti itu kita uji dan dari hasil pengujian cepat tidak ada sampel yang mengandung bahan berbahaya. Jadi aman untuk dikonsumsi. Dane ngwedarang pengawasan puniki taler matatujon ngicenin rasa aman majeng krama saha mastikayang ajengan sane kaadol salami bulan Ramadan bebas bahan kimia berbahaya majeng kesehatan. Yasri Yuli, Bali TV.